Sering lôn sidroe, Khalidi Yakub sidroe, Teungku Khalidi, Teungku Nasruddin sidroe. Kupulo reudeuek lôn kheun. Kupulo reudeuek, ya, kan. Na peue peue, na. Cuma, saya buka catatan-catatan, peue nyang disampaikan. Di antara sebagian banyak catatan yang paling teuingat lôn, catatan nyang pat, ha, pat meusimpan, hana lé, malah tu ka meusimpan. Thôn 73 watèe nyan. Kheun Abon, lheueh teungoh Abon ka meunasah teungoh lôn beuet. Nyoe lôn peugah bak gata-gata nyoe, óh tawoe u gampông, beuna seumeubeuet. Beuna peudong balèe ék nok. Nyan bèk pike peue balèe ék nok, kiban peue ék manok, bèk peudong balèe kon. Sistem jameun, balèe, icong balèe nyan na peugah peureukeuen binéh jih, kemudian na peugah pueng manok lom inan. Manok itu boh inan icong balèe. Nyan balèe ék nok beutôi. Jameun jinoe hana lé istilah balèe ék nok. Beuna peudong balèe ék nok. Dan juga beuna seumeubeuet. Nyang bèk peugah hana murit, bie raya nyan tu. Nyang bèk peugah hana murit. Watèe gampông-gampông hana murit. Ma ngon ayah teuh, meunyoe hana malém, nyan keuh nyang murit. Ma ngon ayah teuh, meunan ju kheun. Meuhép-hép teuh keudéh dan keulabot. Ma ngon ayah teuh nyan murit. Oh, hana ma teuh, hana ayah teuh. Adakala na ma, na ayah, ureueng malém mandua. Tameukawen, kana peurumoh teuh. Oh, watèe kana peurumoh, nyan peurumoh murit. Nyan peurumoh murit. Nyang keudua, geutanyoe guru-guru, hanjeuet piléh laén, musti cok. Nah. Ureueng dayah leubeh-leubeh nyang guru-guru, guru-guru wilayah inoe dan nyan sunnah ka berjalan kan. Artinya sunnah Lhok Angén dengan sunnah Masjid Raya sama. Mantap haul leubeh kureueng bajeuet sahoe nyan laén bah. Idéh guru agam, ateueh nama guru, dan ateueh nama santri nyan na tafawut bacut, han peduli. Ateueh nama ka guru, nyoe meunyoe meukawen hanjeuet piléh. Lagèe ka hana meujak keunoe sama langam. Idéh payah cok idéh. Mana nyang carông sidroe-droe, jak cok inan seumangat, peutamong idéh 3 buleuen, 4 buleuen. Ka hi Lhok Angén. Ka nyan deuh cit, carông cit. Bansoe hana peugah soe, ya. Cok inan seumangat, peutamong keudéh, meudua lhèe buleuen. Apa ni, ya? Ha, 2 lhèe buleuen, ka, udah ka, Lhok Angén. Jadi, hikmah jih rayeuk that. Hikmah rayeuk that. Ya. Nyang keumakna kheun Abon, óh tawoe tameukawen, sabe-sabe dayah. Nyang keu nyan murit. Bèk watèe ka jeuet keu peurumoh, ngui peulaén sagai. Nyan bak ngui peulaén ka hana muphom tanyoe. Ya? Jadi lagèe nyan. Dan beutateupeue lé gata, masa akan datang, saboh gampông han sép dua boh dayah. Saboh gampông han sép dua boh dayah. Kan saboh keucamatan. Saboh gampông han sép dua boh dayah. Pakon han sép dua boh dayah? Bahasa Abon, untuk masa akan datang le that khurafat-khurafat. Tafsir tu peue makna khurafat masa jinoe? Pendangkalan akidah, pemurtadan umat, dan lain-lain sebagainya. Dan pelecehan-pelecehan agama. Takalon kenyataan. Ini kan prediksi daripada Abon. Pakon jeuet? Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama waréh nabi. Kheun Rasulullah, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Fa alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin al-mahdiyyin. 'Addu bin nawajidh." Siapa orang yang hidup di antara kamu, Fasayara, maka lagi akan kamu lihat ikhtilafan katsira, perselisihan yang banyak. Pegangan kepada kamu, alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin. Kewajiban kepada kamu adalah sunnahku, kata Rasulullah, dan sunnah khulafair rasyidin, yang mereka-mereka orang terbaik. Addu bin nawajiz. Kab deungon geuh. Adak beukong Ahlussunnah wal Jamaah. Man Abon payah neutamong sikula, aku meuhati hana. Peue cit sikula nyang neujak oleh Rasulullah. Al ulama warasatul anbiya. Sehingga prediksi Abon tepat. Kenyataan.